Lesson 2 មេរៀនទី 2 Electricity and water fee ថ្លៃអគ្គិសនី or we can say ភ្លើង និងទឹកថ្លៃអគ្គិសនី ភ្លើង និងទឹក Vocabulary ពាក្យ Electricity អគ្គិសនី or we can say ភ្លើង water ទឹក fee ថ្លៃឈ្នួល month ខែ bill វិក្កយបត្រ include រួមបញ្ចូល garbage សំរាម as well ដែល pay ចំណាយ or we can say បង់ bank ធនាគារ shop ហាង small តូច dialogue How much is your electricity fee for this month? ថ្លៃភ្លើងអ្នកប៉ុន្មានសម្រាប់ខែនេះ 80,000 reals 80,000 រៀល This bill include the garbage fee as well វិក្កយបត្រនេះរួមបញ្ចូលថ្លៃសម្រាមដែរ How much per kilowatt 1 kilowatt ប៉ុន្មាន 720 reals 720 រៀល How about the water fee ចុះចំណែកថ្លៃទឹក 12,000 reals 12,000 រៀល How much per litre 1 លីត្រប៉ុន្មាន 10 reals 10 រៀល Where do you pay the bill អ្នកបង់វិក្កយបត្រនៅណា At electricity of Cambodia or we can call EDC in French so in Khmer នៅអគ្គិសនីកម្ពុជា At banks នៅធនាគារ At small shops នៅហាងតូចៗ